Ինչ որ Տէրը իմ սրտիս վրայ դրաւ, կ'ուզեմ այդ մասին արտայայտուիլ մի քանի վայրկեաններու մէջ։ Ես, եթէ ինծի հարցնէք, ես խօսելէ աւելի կը նախընտրեմ մտիկ ընել եւ լսել, կամ խօսելէ աւելի երբեմն գրել։ Բայց խօսիլը ինծի շատ հաճոյք չէ, բայց Տէրոջը գործն է եւ կ'ուզեմ որ երբ որ առիթ ներկայանայ Տէրոջ փառքին համար այդ ալ ընել։ Պիտի կարդամ մի քանի համարներ Թուոց գրքին 11-րդ գլխուն 1-էն մինչեւ 9 համարները, Թուոց 11, 1-էն 9։ Եւ ժողովուրդը չարաչար տրտունջ կ'ընէր Տէրոջ առջեւ, ու Տէրը լսեց եւ իր բարկութիւնը բորբոքեցաւ, անոնց մէջ Տէրոջը կրակը վառեցաւ, եւ բանակին ծայրերը եղողները կորսնցուց։ Եւ ժողովուրդը աղաղակեց Մովսէսի, Մովսէս աղօթեց Տէրոջը, եւ կրակը դադարեցաւ։ Եւ այն տեղին անունը Տաբերա դրաւ, Տէրոջը կրակին անոնց մէջ այրելուն համար։ Եւ անոնց մէջի խառնիճաղանջ բազմութիւնը շատ ցանկացան, ու Իսրայէլի որդիներն ալ դարձեալ լացին եւ ըսին. «Ո՞վ մեզի ուտելու միս պիտի տայ։ Եգիպտոսի մէջ մեր ձրի կերած ձուկերը, վարունգները, ցեխերը, պրասները, սոխերը, սխտորները միտքերնիս կու գան։ Եւ հիմա մեր անձը չորցաւ, մանանայէն զատ ուրիշ բան մը չկայ աչքերնուս առջեւ»։ Մի քանի համարներ եւս, 10-էն 15 համարներ։ Այն ատեն Մովսէս լսեց, որ ժողովուրդը իրենց տոհմերովը ամէն մէկը իր վրանին դուռը կու լան, եւ Տէրոջը բարկութիւնը խիստ բորբոքեցաւ, Մովսէսի ալ գէշ երեւցաւ այս բանը, եւ Մովսէս ըսաւ Տէրոջը. «Ինչո՞ւ քու ծառադ չարչարեցիր, ինչո՞ւ քու առջեւդ շնորհք չգտայ, որ այս բոլոր ժողովուրդին բեռը իմ վրաս կը դնես, միթէ ե՞ս եմ յղացեր այս բոլոր ժողովուրդը, կամ ե՞ս եմ ծներ ասոնք, որ ինծի կ'ըսես. "Դայեակի մը պէս կաթնկեր տղան գիրկը առնելուն պէս զանոնք գիրկդ առ ու տար մինչեւ այն երկիրը, զոր անոնց հայրերուն տալու երդում ըրի"։ Ես ուրկէ՞ միս պիտի ունենամ, որ այս բոլոր ժողովուրդին տամ, քանզի իմ բոլորտիքս կու լան ու կ'ըսեն. "Միս տուր մեզի, որ ուտենք"։ Ես մինակ չեմ կրնար կրել այս բոլոր ժողովուրդը, վասն զի այս ինծի շատ ծանր է։ Եւ եթէ ինծի այսպէս պիտի ընես, կ'աղաչեմ, մէկէն մեռցուր զիս, եթէ շնորհք գտայ քու առջեւդ, որպէս զի իմ չարիքս չտեսնեմ"։ Մի քանի համարներ եւս, նոյն գլխուն 21-էն 23, դարձեալ Մովսէս կ'ըսէ. «Այս ժողովուրդը, որոնց մէջ կը գտնուիմ, 600,000 հետեւակ հոգի են, ու դուն ըսիր. "Ես անոնց միս պիտի տամ, որ լման մէկ ամիս ուտեն"։ Անոնց բաւական ըլլալու համար միթէ բոլոր ոչխարները ու արջառները մորթուին, կամ անոնց բաւական ըլլալու համար ծովուն բոլոր ձուկերը մէկտեղ հաւաքուին։ Եւ Տէրը ըսաւ Մովսէսի. "Միթէ տկա՞ր է Տէրոջը ձեռքը"։ Կարդացած համարներս ճիշդ կը նմանցնեմ ես մեր այսօրուայ հաւատացեալներուն ապրած կեանքը, այս աշխարհի, այս երկրի վրայ մեր ապրած կեանքը, այն ճամբորդութիւնը, որ կատարենք Եգիպտոսէն դէպի Քանան, ճիշդ մենք ալ Իսրայէլի որդիներուն նման այս նոյն ճամբաներէն կ'անցնինք, նոյն անցքերէն կ'անցնինք եւ շատ անգամ նեղութիւններու մէջ կ'իյնանք, փորձութիւններու մէջ կ'իյնանք, անապատային ճամբաներէ կ'անցնինք, անջուր տեղերէ կ'անցնինք, երբեմն անօթութիւն քաշենք, հոգեպէս կամ ֆիզիքապէս, եւ կը փորձուինք այս ժողովուրդի նման տրտնջել, կը փորձուինք այս ժողովուրդի նման գանգատիլ, կը փորձուինք հոգ ընել, կը փորձուինք տրտնջել, կը փորձուինք լալ, ողբալ, մեր ծնած օրը երբեմն երանի թէ ծնած չըլլայինք։ Եւ զարմանալի է, գիտէք, ինծի նորութիւն եկաւ այս Մովսէսի արտայայտութիւնները, երբ Իսրայէլի ժողովուրդը կը ցանկար, այդքան տարօրինակից չեկաւ, որքան երբ Մովսէս կ'ըսէ. Միթէ ես ծնայ այս ժողովուրդը, ես պէտք է կրեմ, ես պէտք է ընեմ այս բոլորը, ես առանձին եմ, ես չեմ կրնար։ Իր կեանքէն դժգոհած է, իր կեանքէն զզուած է։ Մովսէսի պէս այդ մեծ մարգարէն, խոնարհ մարդը, տեղ մը եկած է, որ ինքն ալ ընկրկած է, ինքն ալ ծանրութեան տակը գետին ինկած է։ Եւ տեղ մը եկած է, որ ինքն ալ սկսած է տատամսիլ, կասկածիլ Աստուծոյ հզօրութեան վրայ, Աստուծոյ ամենակարողութեան վրայ։ Մովսէս, ինչպէ՞ս կը կասկածիս։ Մովսէս, դուն ինչպէ՞ս կ'ըսես այս խօսքը։ Մովսէս, դուն էիր, երբ Եգիպտոսէն ելան, Կարմիր ծովուն զարկիր եւ ճեղքուեցաւ այդ ծովը։ Հիմա կ'ըսես թէ այս ժողովուրդը, որոնց մէջ կը գտնուիմ, 600,000 հետեւակ հոգի են, եւ ասոնց դուն պիտի կրնա՞ս բաւարար միս տալ։ Մովսէս Աստուծոյ challenge կ'ընէ։ Այսինքն, կը կասկածիմ, կ'ըսէ, ով Տէր, որ այսքան ժողովուրդին ասոնց միս պիտի տաս։ Եւ Տէրը ըսաւ. «Միթէ տկա՞ր է Տէրոջը ձեռքը»։ Մեր այսօրուան բնաբան համարն է այս. «Միթէ տկա՞ր է Տէրոջը ձեռքը»։ Եւ կը շարունակէ Տէրը ըսելով. «Հիմա կը տեսնես թէ ըսածիս պէս պիտի ըլլա՞յ, թէ ոչ»։ Սիրելիներ, մենք տարբեր չենք որեւէ մէկ ստեղծուածէ, որեւէ մէկ արարածէ, որ այս աշխարհի վրայ ապրած է։ Ըլլայ Սուրբ Գիրքին մէջ անոնք, ըլլայ հոգեւոր պատմութեան մէջ, ամէն մարդ, ամէնքս ալ մեր ճգնաժամային վայրկեանները ունեցած ենք, ամէնքս ալ մեր անձուկ պարագաները ունեցած ենք, ամէնքս ալ պարագաներ ունեցած ենք, որ կեղեքուած ենք, ընկճուած ենք եւ զգացած ենք, որ Սատանան իր բոլոր արբանեակներով, իր բոլոր դիւային զօրութիւններով մեզ յարձակած է մեր վրայ։ Իմ կեանքիս մէջ ես անձամբ կը յիշեմ եւ ամէն մէկս մեր վկայութիւնները ունինք, թէ մեր մանկութենէն ի վեր Սատանան ինչպէս մեր վրայ յարձակած է իր բոլոր մոլեգնութեամբ, որպէսզի մեզ տապալէ։ Սատանային միակ երազը, սիրելիներ, միակ փափաքը ամէն մէկ հաւատացեալ, եթէ կրնայ, գետին ձգել եւ վրան կոխկռտել եւ ոչնչացնել։ Սատանային միակ երազը այս է։ Բայց մենք ուրախ պէտք է ըլլանք, որ մենք մեր այս կեանքին մէջ, մեր այս պայքարին մէջ երբեք առանձին չենք։ Բնաւ առանձին չենք։ Մենք Աստուած մը ունինք, Տէր մը ունինք, որ մեզ ստեղծած է, մեզի աչքին բիբին պէս պահած է, մեզի այնպիսի վիճակներէ անցուցած է, որ նոյնիսկ մենք զարմացած ենք։ Ես կը յիշեմ այնպիսի մահուան շուքի ձորեր, որմէ անցած եմ, մանաւանդ Լիբանանի մէջ, եւ Տէրոջը զարմանալի այդ հրաշքները վայելած եմ, ըլլայ անգամ մը պաղեստինցիներու ձեռամբ, որ ձերբակալուած էինք, տարուած էինք, անգամ մը մուրապիթուններու ձեռամբ, որ դարձեալ մեզ ձերբակալած էին, եւ մարդկօրէն, երբ կալանաւոր իրենց բանտին մէջն էինք, խցիկին մէջն էինք կերպով մը, երբ ես այսպէս դուրս կը նայի, տեսայ թռչուններ կը ճախրեն, կը թռչին, ահ, երանի տուի այդ թռչուններուն։ Ինչ երանի է ինծի։ Ես այստեղ այս խուցին մէջ դատապարտուած եմ, ալ պիտի մեռնիմ, պիտի մեռցնեն։ Եւ իրապէս այդ մարդոց ձեռքը ինկողը միայն Աստուած կրնայ ազատել։ Մարդկօրէն անկարելի է, որ այդ զինեալ իսլամ մարդոց ձեռքը իյնալ, գտնուիլ եւ ողջ առողջ դուրս ելլալ։ Տէրը իրապէս հրաշք ըրաւ, պիտի չպատմեմ մանրամասնութիւնները, բայց անոր հրաշքը զարմանալիօրէն վայելեցի եւ այնպիսի հրաշք մը, որ երբ ազատուեցայ եւ տուն կ'երթամ, չեմ հաւատար, որ ես տուն կ'երթամ, չեմ հաւատար, որ ես ազատ եմ, որովհետեւ այնքան ճնշուած էի եւ իմ անձէս, իմ կեանքէս յուսահատած էի։ Բայց Տէրը ողորմեցաւ, հրաշք ըրաւ եւ այդ նեղ վիճակներու մէջէն Տէրը ազատեց։ Նոյնպէս ամէն մէկս, ես ամենալաւ անձը չէի, որ Տէրը ինծի փրկեց կամ ազատեց։ Մեզմէ որեւէ մէկը, որ Տէրոջը զաւակ եղած ենք, Տէրը մեզ իր աչքին բիբին պէս կը պահէ։ Ամէնքս ալ մենք Տէրոջը աչքին առջեւ հաւասար ենք։ Տէրոջը քով նախասիրեալ չկայ, կամ Տէրոջը քով նախասահմանութիւն չկայ։ Տէրոջը քով մէկը միւսէն գերադաս է չկայ։ Տէրը բոլորն ալ, երբ կը տեսնայ մեր, իր արեան կնիքը մեր սրտերուն վրայ, մեր կեանքերուն վրայ, Տէրոջը քով մենք իր հարազատ զաւակն ենք, իր հարազատ որդին ենք։ Եւ այդպէս, այդ աչքով կը նայի։ Եւ պահ մը, երբ գիտնանք, որ այս վստահութիւն ունենանք, որ Տէրը մեզի իր զաւկին պէս կը պահէ, մեր կեանքը աւելի պիտի թեթեւնայ, աւելի դիւրին ըլլայ։ Զոր օրինակ, քիչ առաջ պարագային մէջ որ կը յիշէի, երբ աչքերս կապեցին եւ ըսին, թէ հիմա, ըսաւ թէ պաշտօնեան, հիմա քեզ ներս պիտի տանին եւ քեզ պիտի հարցաքննեն, աւելի հարցումներ պիտի հարցնեն։ Բայց ըսաւ, նախադասութիւն մը ըսաւ, մի վախնար։ Ես իրենց պէտք եղածը խօսեցայ եւ ըսի, թէ այս մարդիկը ես կը ճանչնամ եւ ասոնք մրջիւնին վրայ նոյնիսկ չեն կոխեր։ Ուրեմն, երբ այդ վկայութիւնը իր բերնէն լսեցի, այն տակաւին ազատուած չեմ, տակաւին արձակուած չեմ, բայց ես հաւատացի, որ ես այլեւս ազատուած եմ։ Ուրեմն, երբ ինծի ներս տարին, աչքերս կապեցին, այդ բոլորովին ալ ինծի համար ուրախութիւն էր։ Որեւէ նիւթ չունէի, որովհետեւ տղան, այդ տղան, այդ երիտասարդը, որ մեր քով աշխատած է ժամանակ մը, մեր խանութին մէջ, ինքը պատճառ եղաւ, միջնորդեց։ Եւ եթէ այդ տղուն, պարզ տղու մը խօսքը կրցաւ մեզ, զիս ուրախացնել, թեթեւցնել եւ իմ հոգիս պարպել, հապա եթէ Տէրոջը խոստումները մենք կարդանք, Տէրոջը վկայութիւնները, ինչպէս ըսի, մեր կեանքի մէջ ամէն մէկս մեզի յատուկ արգելքներ ունինք։ Բոլորիս նոյնը չի պատահիր։ Ոմանց համար Կարմիր ծովն է արգելքը, ոմանց համար Գողիաթն է արգելքը կամ թշնամին, ոմանց համար իրենց գործէն արձակուիլն է, ոմանց համար իրենց անգործութիւնն է, ոմանց համար իրենց զաւկին կամ անձին հիւանդութիւնն է, որ կը տառապին տարիներէ ի վեր, ոմանց համար մէկ սիրելիի մը մեկնումն է, կորուստն է։ Ուրեմն այս բոլորը վիշտեր են, այս բոլորը նեղ պարագաներ են, որ ամէնքս ալ Տէրը մեզ կ'անցնէ։ Տէրը մեզ չի փորձեր։ Տէրը մեզ թոյլ կու տայ, որ փորձուինք։ Տէրը մեզ թոյլ կու տայ, կը ձգէ, որ մենք փորձուինք, բայց փորձութեան հետ անպայման մեզի ազատարար միջոցն ալ կու տայ։ Այս է տարբերութիւնը։ Տէրը չ'ուզեր, որ, կ'ըսէ, ձեզմէ որեւէ մէկը նեղութիւն քաշէ, չարչարուի։ Հապա Տէրը այդ բաները, քանի որ բոլորին համար են, աշխարհի ստեղծուելէն ի վեր, Ադամ Եւայէն սկսեալ, քանի որ անոնք փորձուեցան, մենք ալ պիտի փորձուինք, ամէնքս ալ պիտի փորձուինք, բայց այդ փորձութեան մէջ մեզի պարտ է Տէրոջը նայիլ, մեր աչքերը վեր վերցնել։ Շատ անգամ Սատանան կը մօտենայ եւ, գիտէք, երբ մենք կ'աղօթենք Տէրոջը, կ'աղօթենք եւ այդ աղօթքը չի լսուիր, Սատանային համար ամենէն լաւ առիթն է մեզի մօտենալու, ըսելու. «Գիտես, ոմանց կ'ըսէ Աստուած չկայ»։ Բայց եթէ մենք, եթէ ինք գիտէ, որ մենք Աստուած կայ, Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատանք, կ'ըսէ. «Գիտես, Աստուած ձայնը չի լսեր»։ Ուրիշներուն կ'ըսէ. «Գիտես, քեզի համար յոյս չկայ։ Գիտես, քու աղօթքդ անլսելի է, քու պարագադ անկարելի է, քու վիճակդ անբժշկելի է, քու, քեզի համար գործ մը գտնալ անկարելի է»։ Սատանան միշտ ժխտական, միշտ հակառակ, միշտ անկարելիութիւնը մեր աչքին առջեւ կը բերէ, միշտ անոնք կը ցցնէ։ Սակայն Տէրն է, որ մեզի կու տայ. «Եկէք ինծի», կ'ըսէ, «բոլոր յոգնածներ, բեռնաւորուածներ, ձեզ պիտի հանգչեցնեմ, ձեզ պիտի կշտացնեմ, լայն բաց քու բերանդ, պիտի լեցնեմ։ Ինծի ապաւինէ, եւ ես քեզ պիտի ազատեմ»։ Տէրոջը խոստումները իսկապէս հարիւրներով, հազարներով են։ Եթէ Տէրոջը խոստումները վայելենք, կարդանք, մենք պիտի ազատուինք։ Ուրեմն, երբ Սատանան կը մօտենայ եւ ամէն անգամ մեզ կը փորձէ, եւ այս կասկածները մեր մտքին մէջ կը բերէ, քու ձայնդ չի լսուիր, քու աղօթքդ չի լսուիր, քու պարագադ անկարելի է, քու խնդիրքդ անլուծելի է, մարդ չի կրնար լսել, մարդ չի կրնար մտիկ ընել, մէկ բան, սիրելիներ, մենք ընելիք ունենք։ Միայն մէկ բան, Սատանան յանդիմանել։ Ուղղակի Յիսուսի անունով յանդիմանել եւ վռնտել։ Այս, եթէ կրնանք ընել, առաջին քայլը առած կ'ըլլանք։ Ուրեմն, երբ Յիսուս նոյնը ըրաւ, երբ Յիսուս կը փորձուէր, Սատանան եկաւ, ըսաւ. «Քեզի պիտի տամ այս աշխարհը, ետիս գնա, ետիս գնա»։ Եւ շատ յստակ, շատ վճռական կերպով յանդիմանեցէք։ Ուղղակի բարձր ձայնով, եթէ կրնաք։ Ուղղակի Սատանան յանդիմանեցէք, որովհետեւ կը փախչին։ Ես զգացած եմ, կը փախչին, կը ձգեն։ Անգամ ալ վրադ չեն գար։ Այս ոչ թէ որ նորէն չեն գար, բայց քեզ կը ձգեն եւ քեզ առանձին կը թողուն։ Ես ջանացած եմ մի քանի այսպիսի վիճակներու մէջ երբ գտնուինք, մի քանի լուծումներ, թելադրութիւններ, որոնք ընելով մենք մեր կեանքը կը դիւրանայ, մեր այս կեանքի դժուարութիւնները եւ հոգերը եւ ծանրութիւնները կը թեթեւնան, այդքան ծանր չեն գար, որքան որ ասոնցմէ դուրս երբ գնանք։ Առաջին անգամ, որ պէտք է ընենք, ինքզինքդ քննէ։ Ես ինքզինքս քննեմ։ Առաջին Յովհաննու 3:21-էն 22 համարի մէջ գեղեցիկ համար մը կայ։ Սիրելիներ, եթէ մեր սիրտերը մեզ չմեղադրեն, համարձակութիւն կ'ունենանք Աստուծոյ առջեւ, եւ ինչ որ խնդրենք, կ'առնենք անկէ, վասն զի իր պատուիրանքները կը պահենք ու իր առջեւ հաճոյ եղած բաները կ'ընենք։ Ուրեմն, ինչպէս ըսի, երբ ինքզինքդ քննէ եւ նայէ, թէ քու սիրտդ քեզ կը մեղադրէ որեւէ մէկ կերպով, որեւէ բան մը կայ, որ մէջդ արգելք մը կայ, նախ նեմ ալ արգելքը վերցուր, նախ ճամբան վերցուր, Տէրոջ հետ յարաբերութիւնդ շիտակ ուղղութեամբ գիծի մէջ դիր, եւ անկէ վերջ յաջորդ քայլերուն գնա։ Եւ տեսնես, որ քայլ առ քայլ Տէրը պիտի օգնէ եւ պիտի դիւրանայ կեանքդ։ Երկրորդ, Սուրբ Հոգին մեր մէջ խնդրենք, ով Տէր, ով Սուրբ Հոգի Աստուած, մէջս մտիր, մէջս եկուր եւ զիս առաջնորդէ, զիս ուղղէ, զիս պահէ եւ ինծի յաղթութիւն տուր։ Սուրբ Հոգին մեծ, մեծ դեր կը խաղայ մեր նեղութիւններու մէջ, մեր փորձներու մէջ եւ կ'առաջնորդէ եւ կ'ուղղէ։ Ուրիշ կէտ մը, եւ շատ կարեւոր կէտ մըն է, սովորութիւն ընել եւ վարժութիւն ընել Տէրոջ միշտ փառք տալ։ Ամէն բանի մէջ փառք տալ, ամէն պարագայի մէջ փառք տալ, գոհութիւն մատուցանել, փառք ես Տէր ըսել, նոյնիսկ երբ դժուարութիւն մը պատահի, փառք ես Տէր ըսել։ Երբ ճիշդ փառք ես Տէր կ'ըսես, արդէն Սատանան փախաւ։ Սատանային հարուած մըն է, փուշ մըն է։ Երբ ձախորդութիւն պատահի, ոտքդ սահեցաւ, գետին ինկաւ, Սատանան այդ վայրկեանին կ'ուրախանայ, այս պզտիկ նմուշ մըն է։ Սատանան կ'ուրախանայ, որ քեզ տապալեց։ Բայց երբ այդ տապալած ժամանակը, այդ նեղութեան մէջ, փառք ես Տէր, երբ սրտէդ փառք ես Տէր փառաբանութիւն մը ելլայ, Սատանան իր ծմարակի մէջ ձախողեցաւ։ Չի կրնար յաջորդ քայլը երթալ։ Դուն իր առջեւը պատնէշ կանգնեցիր եւ այդ փառաբանութեան հոգին Տէրը կ'ուրախացնէ եւ մենք կը թեթեւնանք։ Ուրիշ կարեւոր եւ շատ կարեւոր կէտ մը, Աստուծոյ խօսքը շատ կարդա։ Երբ նեղութիւններու եւ դժուարութիւններու մէջ, փորձութիւններու մէջ ես, առաջին գործդ այս գիրքը առ, ձեռքդ առ եւ բաց։ Եւ Սաղմոս մը կարդա, գլուխ մը կարդա, եւ պիտի տեսնաս, որ այդ բոլոր մտահոգութիւնները, այդ բոլոր ծանրութիւնները, այդ դիւային բոլոր խորհուրդները կը փարատին, քանի որ Աստուծոյ խօսքը ձեռքիդ մէջն է, եւ Տէրը անպայման քեզի պատասխան պիտի տայ։ Իմ կեանքիս մէջ ես պարագայ մը կը յիշեմ, ասկից 10 տարի առաջ, եւ հոս Սուրբ Գիրքիս մէջ ալ արձանագրած եմ, Մարտ 15, 78-ը։ Օր մըն էր, որ իսկապէս ամենէն դժուարին օրերէս մէկն էր։ Նիւթական տագնապներ եւ նեղութիւններ եւ հոգեր, նոր հաստատուած քաղաք, նոր պայմաններ, եւ ուրիշ նամակ, լուր մը առի, թէ կերպով մը իմ վիճակիս մասին ոմանք ծիծաղով կամ կասկածով կամ, ըսենք, ժխտական դիրքով, պիտի չուզեմ աւելի մանրամասնութեան երթալ, բայց լուր մը, այդ լուրը որ առի, զիս ալ աւելի գետինս զգետնեց։ Այնպէս մը եղաւ, որ ես այլեւս ոտքի վրայ չեմ, ոտքերուս վրայ չեմ, հապա գետնին վրայ եմ։ Ըսի. «Ով Տէր, ինծի օգնէ»։ Ճիշդ այսպէս, առանձնութեան մէջ, եւ Սուրբ Գիրքը բացի, Սաղմոս մը կարդացի, առանց ընտրելու, 25-րդ Սաղմոսը ելաւ եւ այսպէս կ'ըսէ. «Ով Տէր, իմ անձս քեզի վերցուցի։ Ով իմ Աստուածս, քեզի յուսացայ, թող չամչնամ ու թշնամիներս իմ վրաս չցնծան։ Նաեւ ամէն քեզի սպասողները թող չամչնան, ունայնութեամբ անօրէնութիւն ընողները թող ամչնան։ Ով Տէր, քու ճամբաներդ ցուցուր ինծի, քու շաւիղներդ սորվեցուր ինծի, քու ճշմարտութեանդ մէջ ինծի առաջնորդէ ու սորվեցուր ինծի, քանզի դուն ես իմ փրկութեանս Աստուածը, եւ քեզի կը սպասեմ, ես քեզի կը սպասեմ ամէն օր։ Ով Տէր, քու գթութիւններդ ու ողորմութիւններդ յիշէ, վասն զի յաւիտենական են։ Մանկութեան մեղքերս ու յանցանքներս մի յիշեր, հապա քու ողորմութիւնովդ զիս յիշէ, քու բարութեանդ համար, ով Տէր»։ Ես այդպէս այս Սաղմոսը կարդացի, ուղղակի այն ամբողջ վիճակները փարատեցան։ Մէջս ուրախութիւն մը եկաւ, ես այդ նոյն անձը չէի ալ, առաջ որ գետնի վրայ կը զգայի ինքզինքս, հիմա ալ ըսի. «Ինչ ուզէ թող պատահի», քանի որ ես այսպիսի Տէր մը ունիմ, որ ինծի համար կը հոգայ, իմ մանկութենէս ի վեր զիս առաջնորդած է, փրկած է, բժշկած է, իր հրաշքները վայելած եմ, մահուան շուքի ձորերէն ազատած է։ Ես ալ բոլորովին նոր մէկը եղայ, սիրելիներ, ուղղակի նորոգուեցայ։ Այս, ուրեմն, Աստուծոյ խօսքը երկսայրի սուր է։ Այսինքն, թերեւս չզգաք, չգիտնաք այնքան, որքան երբ նեղութենէ կ'անցնիք եւ Աստուծոյ խօսքը կ'առնէք, կը կարդաք, եւ այդ ձեր նեղութեան մէջ ձեզի զօրութիւն մը կու գայ։ Այն ժամանակ Աստուծոյ խօսքը աւելի իր անուշութիւնը կը զգաք եւ աւելի համը կ'առնէք Աստուծոյ խօսքին։ Եւ լաւ սովորութիւն է, ոմանք կ'ընեն, համարներ, թուղթի վրայ համարներ գրել, Աստուծոյ խօսքին համարները, եւ սառնարանին վրայ փակցուր։ Համարներ, որ գիտես, որ քու այդ շաբթուայ, այդ օրուայ պարագաներուդ յարմար համար մըն է։ Դիր եւ կարդա այդ համարը ամէն օր։ Կամ օթոյիդ, ինքնաշարժին վրայ դիր, առջեւը, երբ ճամբան կը քշես, այդ համարը կարդա։ Եւ վստահ եղէք, որ շատ տարբեր պիտի ըլլաք եւ շատ պիտի նորոգուիք, զօրանաք Տէրոջ խօսքով։ Ուրիշ կէտ մը, որ մեր նեղութիւններուն եւ դժուարութիւններուն մէջ մեր ծանրութիւնները կը թեթեւնան, երբ փառաբանութեան երգեր մեր բերաններէն կ'ելլայ, երբ կ'երգենք, երբ կը վկայենք, երբ Ալէլուիա մը կ'երգենք, Աստուծոյ փառք կու տանք, երգարանէն երգ մը առնելով երբ կը բանանք եւ կ'երգենք, զոր օրինակ 508-րդ երգը, գեղեցիկ երգ մըն է։ Փորձանքներու մէջ անհամար եւ փուշերու մէջ սրածայր, խորհուրդ մ'անուշ կ'անցնի մտքէս, թէ դուն զիս կը յիշես։ Կեանքի հոգեր կու գան ուժգին, մթագնելու տկար հոգին, կրնամ անոնց կուրծք պարզել ես, մինչ դուն զիս կը յիշես։ Թող մութ ամպեր գան ու երթան, դժուար կամ հարթ ըլլայ ճամբան։ Հոգ չեմ ըներ, վստահ եմ ես, որ դուն զիս կը յիշես։ Այո, Տէր մը ունինք, որ մեզ որեւէ մէկ երկվայրկեան չի թողուր, մէկ երկվայրկեան չի թողուր, առանձին չի ձգեր։ Ամէն վայրկեան մեզի հետ է։ Միայն մենք պատրաստ ըլլանք մեր աչքերը իրեն վերցնելու, մեր բերանները իրեն վերցնելու, իրմէ խնդրելու, իրեն հետ յարաբերութեան մէջ ըլլալու։ Որքան նեղութիւնները շատնան, մեր յարաբերութիւնները աւելի բազմապատկենք Տէրոջը հետ, մեր աղօթքները աւելցնենք, մեր հոգի հառաչանքները Տէրոջը ուղղենք։ Եւ նկատի առնենք, որ ինչ որ մեզի կը պատահի, ինչ փորձութեան մէջ որ կ'իյնանք, մենք մինակ չենք, մենք առանձին չենք։ Մեզմէ պէս շատեր նոյն վիճակներէն, նոյն ճամբայէն անցած են եւ բոլորն ալ այդ վիճակներուն մէջ մեզի նման այս Տէրոջը խօսքին եւ Հոգիին օգնութեամբը յաղթական դուրս եկած են։ Հաւատա անոր եւ իրեն փառք տուր եւ ինքզինքդ այսպէս համոզէ։ Ուրիշ կէտ մըն ալ, որ դարձեալ մեզ լաւ զգացնել կու տայ, երբ մենք մեր աչքերը ոչ թէ մեզմէ լաւերուն, մեզմէ հարուստներուն, մեզմէ վար եղողներուն, մեզմէ ցած եղողներուն, երբ մենք առողջ ենք, հիւանդին նայելով, երբ մէկը աղքատ է, անոր նայելով, մեզմէ վար եղողներուն երբ նայինք եւ մենք զմեզ բաղդատենք, ինքնաբերաբար մեր մէջ փառաբանութեան հոգի մը կու գայ եւ Տէրոջը փառք կու տանք, քանի որ մենք, հակառակ որ նեղութեան մէջ կ'անցնինք, բայց բաղդատմամբ այդ միւսին շատ աւելի մենք առանձնաշնորհեալ ենք եւ Տէրոջը փառք տալով աւելի թեթեւ պիտի զգանք այդ մեր վիճակներուն մէջ։ Եւ վերջին կէտ մը, երբ Քրիստիանոս իր ճամբորդութիւնը կատարէր եւ վերջին մահուան շուքին ձորէն պիտի անցնէր, գետը պիտի անցնէր, մահուան գետը պիտի անցնէր, եւ ինք եւ հաւատարիմ երկուքը միասին, երբ այդ գետին մէջն էին, եւ Քրիստիանոս սկսաւ ընկղմիլ, ալիքները տեսաւ, սկսաւ կ'իջնայ, վար կ'իջնայ, եւ մինչ հաւատարիմը իր քով, իր հետ միասին կը լողային այդ գետը, ըսաւ. «Քրիստիանոս, դիմացը նայէ», ըսաւ, «աչքերդ վեր վերցուր», ըսաւ, «Յիսուսը տես», ըսաւ, «մեզ կը դիմաւորէ կոր», ըսաւ, «նայէ», ըսաւ, «փառքը տես», ըսաւ, «երկինքը տես», ըսաւ։ Եւ երբ Քրիստիանոս աչքերը վեր վերցուց, այդ ալիքները ամբողջ կորսուեցան, այդ երկինքի փառքը տեսաւ, երկինքի ուրախութիւնը տեսաւ, Յիսուսը տեսաւ եւ այդ վիճակով մահուան գետը անցաւ։ Մենք ալ մէկ ընելիք ունինք մեր նեղութիւններուն մէջ եւ կարեւոր ընելիք մըն է՝ ժամանակ տանք յաճախ մեր աչքերը վեր վերցնելու, Յիսուսի վերցնելու, Յիսուսի նայելու։ Եւ ամէն անգամ որ վեր նայինք, Յիսուսը տեսնենք, իր փառքը տեսնենք, երկինքի մասին մտածենք, այդ փառքը, որ ինք մեզի համար պատրաստած է եւ բոլոր զինք սիրողներուն համար պատրաստած է, կ'ըսէ, այն ժամանակ մեր այս կեանքի նեղութիւնները, դժուարութիւնները, պիտի ըսենք, բան մը չեն Պօղոս առաքեալի նման, ոչինչ են այդ գալու փառքին քով։ Կ'ուզեմ համար մըն ալ կարդալ որպէս վերջաբան Եբրայեցիս 13:5-էն 6։ Վասնզի ինք զրուցեց, թէ բնաւ քեզ պիտի չթողում, Յիսուսի համար կ'ըսէ այս, ու բնաւ քեզ երեսէ պիտի չձգեմ, այնպէս որ համարձակ ըլլանք ըսելու. «Տէրը իմ օգնականս է, ու ես պիտի չվախնամ, մարդը ինծի ի՞նչ պիտի ընէ»։ Մենք ալ Պօղոս առաքեալի նման Տէրոջը նայելով, վեր նայելով, ըսենք Տէրոջը. «Տէր, դուն իմ օգնականս ես, դուն իմ փրկիչս ես, դուն իմ մանկութենէս իմ ազատիչս ես, իմ ապաւէնս ես, իմ ամուր աշտարակս ես, մարդը ինծի ի՞նչ պիտի կրնայ ընել»։ Եւ Տէրոջը վստահելով, Տէրոջը նայելով, մեր այս պանդխտութեան օրերը անցնենք Տէրոջը փառք տալով, առանց տրտունջի, առանց կասկածի, առանց մտահոգուելու եւ ծանրաբեռնուելու, եւ Տէրը մեզի օգնական կ'ըլլայ։